Hola, ¿qué tal? Espero que estés muy bien. Mi nombre es Steve, mejor conocido como un enfermero más, y hoy vamos a ver tipos de revisión y reparación del ADN. Ok, continuamos. El ADN, vamos a hablar sobre la generalidad un poco del ADN para que sepamos un poco de qué vamos a hablar del tema. El ADN, o mejor conocido como ácido desoxirribonucleico, que se abrevia como ADN, no pasa nada, se compone de la siguiente base, de una desoxirribosa, que la vamos a tomar con una letra D, y un fosfato, que es una P, y más cuatro bases nitrógenas, que esto es muy importante, que vamos a ver durante todo el video y durante mucho tiempo que lo vamos a ver. Entonces tengan un claro que es una C, una G, una T y una A. Eso es del ADN. ¿Qué significa? Significa lo siguiente, que es una citosina, una guanina, una timina y una adenina. ¿Ok? Entonces se puede mezclar de la siguiente manera: una C más una G, una T más una A, o se pueden también mezclar de la siguiente manera: una G más una C, una A más una T. Así se pueden mezclar. Si ustedes piensan que se puede mezclar una C con una A, estamos mal. Entonces así nada más son las dos formas que se pueden mezclar. En cambio, si se mezclan de otra manera, y es un error que va a provocar. Entonces, una vez entendido lo siguiente, va a pasar a simplificarlo como si fuera una cadena de ADN. Si se fija, no está difícil. Una vez ya detectándolo, como que ya agarras un poco más el rollo y ya sabes más de lo que vamos a hablar. Ok, para que no se les haga tan difícil como tal de aprenderse las cuatro bases nitrogenadas, yo les hago lo siguiente. Acuérdense de cuando ustedes llegan a primera clase, o llegan al trabajo muy temprano a algún lado. Y cómo tienen la cara así como de, ay, como de dormido. Entonces lo vas a abrir de la siguiente manera, como CGTA. Así de simple. Entonces, ¿por qué? Porque ya estás involucrando el C, la G, la T y la A, que son las cuatro bases nitrogenadas. Entonces acuérdense de CGTA. ¿Ok? La reparación del ADN. Esta es la primera. Ok, la reparación, ¿para qué sirve? Para prevenir mutaciones que se generan de una manera descontrolada y se queden permanentemente en el ADN. Esto es lo que va a provocar que se pueda reparar como tal ADN, que no se dé como fallido, que pueda provocar mutaciones, como él lo dice. ¿Se asocian al cáncer? Claro que sí, cuando ya son de manera que no se pueden reparar como tal y conllevan a muchas mutaciones. Igual, como última opción, llega la apoptosis, que es para que no se vaya replicando, pero si una vez esto falla, es lo que va a provocar el cáncer. Ok, entonces vamos a empezar con la primera, la revisión. La revisión actúan las polimerasas, que son enzimas, que estas las vamos a ver las enzimas durante casi todo el video, que forman durante la replicación del ADN. Ok, pueden quitar y reemplazar para continuar con la cadena. Ok, como su nombre lo dice, ¿no? Una revisión es lo siguiente. Como ven, ahí están los colores, ahí está el ADN, por así decirlo, a ver cómo se los puse. Entonces, si se fijan en los órdenes del patrón, están mal. Si se fijan en ese último, no concuerda. Que es lo que les decía, o sea, no pueden quedar así. Entonces, si se quedan así, ya está mal. Entonces, ¿qué es lo que va a hacer la revisión? Lo va a detectar y lo va a eliminar. Y le va a introducir el que es correcto. Y aquí les pongo otra vez lo que significa cada colorcito: la citosina, la guanina, la timina y la adenina, o mejor dicho, la CGTA. Entonces ya así ya concuerda y así ya puede seguir con su paso a lo que viene siendo el ADN. La siguiente, reparación del mal apareamiento. Ok, eso sucede después de que se ha hecho un ADN nuevo. Función es eliminar y reemplazar las bases mal apareadas. Como veo lo siguiente, otra vez hay un error ahí. Pero si se fijan, ya está como un poquito más a la mitad. Y en este lo que va a hacer es que va después de la revisión. O sea, si se le llega a pasar a encima, va a llegar con esta otra fase, por así decirlo, y lo va a detectar. Y una vez detectado, igual, pum, lo va a eliminar junto con la cadena y los que estén alrededor. Y va a pasar lo siguiente: ahora lo va a poner de una buena manera, como así decirlo, y ya va a quedar conforme. Y esa sería la reparación del mal apareamiento. Cabe destacar que el ADN ligasa cierra los segmentos del ADN. Ok, para que no se les complique, deben de que quitaron, o más bien imprimieron como una hoja y la van a pegar en algún otro lado, en su cuaderno, en algún otro lado. Entonces este ADN ligasa es lo que pasa, o sea, que la sella, pum, es como el pegamento, por así decirlo. Entonces así puede continuar la cadena del ADN. Igual, aquí les pongo lo que significa cada uno. La siguiente, reparación por escisión de base. Ok, es un mecanismo que se usa para detectar y eliminar ciertos tipos de bases dañadas. Actúan en las enzimas glicosilasas. Ok, como veo en lo siguiente, aquí les puse uno más, que es el uracilo. Aquí más que nada suelta como a propósito el uracilo, como vemos que no va aquí, o sea, en sí estos vienen siendo del ARN. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Que las convierte la citosina
en uracilo. Entonces automáticamente lo detectan y lo van a eliminar. ¡Pum! Y al momento de eliminarlo, van a poner ahora sí el que va, que es la citosina. Prácticamente esa es la reparación por incisión de base. Que como, por así decirlo, como que lo pone de manera voluntaria por si hay alguna mala, lo puedan corregir. La siguiente es reparación por escisión de nucleótidos. En esta detecta otra vez y corrige el daño que distorsiona la doble hélice del ADN. Es más usual verlo en grupos de alteración químicos, en químicos y reparación de daños ultravioleta, que viene siendo el UV. Químicos nos referimos a lo que viene siendo como todo ese factor externo, ¿no? Que puede ser como el humo del cigarro, el cigarro mismo, ese tipo de cosas que nos pueden dañar. Eso quiere decir que ya está el ADN como tal ahí, pero le introducimos esto, o más bien dicho, nos llega, y es lo que pasa lo siguiente. Si se fijan ahí, las dos timinas están pegadas. Entonces ya no puede funcionar esta cadena del ADN. Entonces lo que va a pasar es lo siguiente, que con esta reparación por escisión, que están como pegadas, otra vez los va a eliminar y los va a poner ya de una buena forma. Otra vez las va a colocar y listo. Otra vez va a actuar el pegamentito como les había dicho. Y eso sería todo por la incisión de nucleótidos. Y de mi parte sería todo. Espero que les haya servido de ayuda este video. Y si te gustó el video te pediría muchísimo que te suscribas y aquí te dejo mis redes sociales. Hasta pronto.